Bajka o Zlatnom Petliću. Nekad tamo preko mora, negde iza 7 gora, bio slavni car Dadon. U mladosti napast prava, sve susede hvata strava, al kad posta slab i star, i on poče tada shvata da je dosta bilo rata, u spokojstvu traži sreće. Al susedi sad mir neće, svaki s vojskom u boj kreće. Da granice car odbrani, silnu vojsku skuplja hrani. Iz krajeva svih sabira, ali opet nema mira. Vojvode se hrabro bore, al sa vojnom sve je gore. Dok sa juga carstvo brane, s istočne im prodru strane. A kad sever zaštićuju, s mora na njih navaljuju. Car očajan prsi bije, brižan čupa kose sede, niti spava niti jede, jer to više život nije. U nevolji car Dadon traži pomoć od mudraca, uškopljenika zvezdočaca, po njega hitno šalje on. I gle mudrac, veštac pravi, Dadonu se odmah javi, iz vreće petla zlatnog vadi, na vrh tornja ga posadi, govori mu mudrac smerni. Biće tebi stražar verni, mir kad je na granici, mirovaće Petlić moj, a kol susedni vojnici upadnu u predeo tvoj, ili dušman grad opseda, ili te druga snađe beda, tad će Zlatnom Petlu s mesta da se digne u vis kresta, zapevaće pesmu svoju s kljunom prema ljutom boju. Car uškopljeniku zahvaljuje, brdo zlata obećuje. Za uslugu što učini, veli mu ushićeni, ja ću prvu želju tvoju ispuniti kao svoju. I na špicu Petlić zlatni posta graničar prekrasni. Opasnost li smotri samo, on se sav okreće tamo. Ko streši se krilom bije, krestu napne repom vije. Diže viku, kike koku, vladaj ležeći na boku. To susedi kad su čuli, ratova se okanuli, jer car Dadon istog dana otpor pruža sa svih strana. I već drugo leto tu je, Zlatni Petlić još miruje. Al odjednom usred sna, cara budi svita sva. Care naš ti oče naroda, usklikuje vojvoda. Probudi se prava beda. Šta je, kakva je to beda? Dadon zevejući zbori. Ko je, dvorac ne gori. Vojvoda mu odgovara. Ne, to Petlić smutnju stvara, kukuriče strah zavlada. Još bunovan car prilazi ka prozoru i opazi, kako Petlić krilom bije, ka istoku sav se vije. Svida konje, u boj, brže! I na istok vojska krete, sam carević vodi čete. Zlatni Petlić začutao, a car opet zadremao. Prođe tako 8 dana, ni glaska iz ratnog stana, o ishodu bitke ljute. Svi u gradu brižno ćute. Petlić opet kukuriknu, i car novu vojsku viknu, s njome šalje sina mlađeg da izbavi starijeg. Opet Petlić se utiša, opet narod vesti čeka, opet prođe 8 dana, ni glaska iz ratnog stana. Opet Petlić kukuriknu, i car treću vojsku viknu, ka istoku je povede, ne znajući bit će li vajde. Ide vojska dan i noć, carskoj deci u pomoć. Ali svuda pustoš sama, nigde bojišta ni stana. U stepama, dolinama, ne nađe ih car Dadon. Šta li to znači, misli on. Već i 8. dan prolazi, na vrh gore car dolazi. I gle, među najviših gora, blesnu svila od šatora. Oko njega mukla tuga, leže mrtvi drug do druga. Cela vojska ko da sniva,
leš do leša sve pokriva. Car je šatoru pohitao, užas pred njim ugledao. Njegova 2 sina leže, bez oklopa šlemova, od sopstvenih mačeva u potoku krvi sveže. Odbludeli konji njini, ržu tužno po planini, a za njima svud po travi otego se trag krvavi. Car zarida: deco moja, čini tajne, sklopiše vam oči sjajne. Preno što vas otac nađe, bolje da smrt njega snađe. Svi s Dadonom gorko plaču i opšti se vapaj začu. Drhti zemlja do ponora i vrhovi cepte gora. U to šator širi krila, pojavi se prava vila. Krasna lepa devica, šamahanska carica. Ko pred suncem ptica noći, car umuče u nemoći. Lepotica kad se javi, smrt sinova zaboravi. A ona se nasmešila i caru se poklonila. Za ruku ga uzela, u šator ga uvela. Za sofru ga smestila, đakonijama gostila i namesti da zadrema na postelju koju sprema. A car 7 dana celi, zamađijan i zaluđen, slast života sa njom deli u šatoru kao gost njen. Naposletku 8. dana krenu car iz gorskog stana i sa mladom caricom uputi se dvorcu svom. Al dok veso car putuje, pred njim mašta priče snuje. I pred gradom sve se tiska, narod kliče, viče, vriska. Svečan doček čini njima, trče svi za kolima. Od pozdravlja car Dadon. Kad odjednom spazi on, u gomili uskipeloj u škopljenika u kapi beloj. Zdravo, oče, car mu veli. Priđi bliže, znaj da želim da ti platim koliko veliš. Care, mudrac odgovara, nisam željan za ta para, ali si mi obećao, kad sam petla tebi dao, da ćeš prvu želju moju ispuniti kao svoju. Daj mi dakle mladicu, šamahansku caricu. Začudi se car Dadon. Gle ti njega, veli on, da bunike nisi jeo, ili si poludeo, ili možda s kruške pao. Doista sam reč ti dao, al sve ima granica. I šta će tebi, mladica? Da znaš li ko sam ja? Hoćeš blaga, čin boljarski, ili hata iz štala carski, pola carstva daću tebi, odbio ti ništa ne bi. Ne treba mi drugog dara, hoću samo mladicu, šamahansku caricu. Opet mudrac odgovara. To razgnevi silno cara. Baš ti ništa ne dam sad, kad si takav posto gad. Skloni mi se dok si čitav, odvucite drskog čiču. Al se ne da mudrac stari, još više se car razjari, iz očiju besmu blesnu, o glavu mu žezlom tresnu. Na zemlju je starac pao, odmah dušu Bogu dao. Slediše se svi od straha, al carica, hi, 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 pa, he, he, ha, ne boji se ona greha. Car uzbuđen beše silno, al se smeši njoj umilno, pa ulazi s njom u grad. Na to laki zvon se čuje, Petlić krilom uzmahuje i vidi sva prestolnica kako prhnu sa svog špica. Kola carska stigao, na teme caru skočio, kljunom škljocnuo, u teme ga bocnuo i odlete. Pade s kola car Dadon, uzdahnu i umre on. A carica istog časa
ko da nikad ne bi glasa nekud nesta. Bajka laž je, al će svako pouku tu naći lako.